Alessia. Salute! Ai dumande nant'à a dislessia? È eiu è Sciuccò ti rispundimu subitu. A dislessia hè quand'ellu si strazia à leghje, chì u nostru cerbellu imbuleghja e lettare. Ti dumandi cumu è perchè? T'emu da spiegà. Per leghje, utilizemu parechje parte di u cerbellu, ognuna u so travagliu. Prima sta parte riceve u messaghju di l'ochji, vedenu lettare. Dopu, sta parte ricunnosce e lettare è ne face parolle. Ma s'ella marchja male, u cerbellu cunfonde e lettere chì s'assumiglianu, cum'è D è B o P è Q. Infine, ste parte s'occupanu di capì u sensu di e parolle. S'elle marchjanu male, u cerbellu ùn cambia micca e parolle in soni o imagine è ùn trova ciò ch'elle volenu dì. Vedi, a dislessia vene da unu di sti prublemi. Ùn hè nè una malatia, nè un mancu d'intelligenza. Si nasce cù a dislessia è mancu si pò fà sparisce. Ùn vole dì ch'ellu ùn si pò amparà à leghje bè. Dumanda solu di più sforzi è aiutu. U mistieru di certi maiò hè ghjustu appuntu d'aiutà e persone dislessiche. Fendu esercizii cun elli, u cerbellu travaglia à ricunnosce bè e lettere è e parolle, à capille è à ricurdassine. Tandu diventa più faciule a lettura è sopratuttu più piacevule. Eccu, avà capisci megliu ciò ch'ella hè, a dislessia.